amoi fias ko ni si ka ang mo mga family to ngai tui mo mau ilo whakapapau ko ki ha mea whaingata ke ati kati mau lawa mau tui mo whakataki e hanga a whina malu ki mau tō mo mau ngai whami si ka ang mo i to ngai wa whainga maria mea koto ape tuku ke nau ilo ko mau otua ko koe pe kati mau malo ai mo hame ngai whaingata koto mau kore katanga menu of po alo si sukalaisi ai na ke ako kapau te mau lotu pe te mau rea pe ko mau tamai ko e gani kita po ha o afa e hoko mai ho pure e fai o finangalo ange ko i helangi ke pehe foki maman foki mai a honia mau mea kai ki anai ya whakamore more mo mai ngala o ange ko mau whakamore more a nau tol ko ta pe ko ngala ke tiki mato ya ona ke tu ki mato ki hai a a ke whaaf ki mato me fi e ko ai pure mo malo mo gloria o tangata pe tangata amen malo obito malo aupito fa malo atu ki he lot lerei ko ke o mai ke tau hike fia fini pensiman fa malo la ya tu pe o na ngata e tau lotu ke hoko pe tau lot seini me tau lot hu fia he te ke tolona pe te tau ngona hanga hi ngongo mi tonga pe a ko ai fika telefoni ke mo ta mai ke ai hoko e tau seini no afa wa noa o no tolu hiva o no fa o fitu o no fa ko no afa wa noa o no tolu hiva fitu o no fa para pau ko ta mai mi to pure anga ko no ta fa wa no no tolu hiva fitu o no fa ko ia o ku ia fo mo fika ko me ken pela ke office tal fika lahi pe ko office ia o pot ngawe ki muri ko ka surieni ko ia ai ko taha tolu no noa nima taha tolu nima ki austeria atape lava pe ke ta mai ke fika ko i ken pela me to e fonua ke ngawe aki pe ai area code ko no aua o no wano taha tolu noa nima e fa hoko ki moto ke office heni pe to ki vai ki ke atu mahalo nai o ke atu ko taha i helai ne malo lelei malo lelei tu hifa ore tio kala ke ongo mai hore o fa more malo lelei ata lai ne malo lelei e a faceta gente koia manei iyo ko nu ata pe lai ne ko nu mau fanong atu le mai ko nu ata lai ne koia ko nu mau fanong atu e a malo lelei ko nu ata lai ne ko tat me no me Australia koia se tai ke ki ko la ko risiva ko fang na tama ki ko ka matori pa ko a me to ma me atata ya koia o fa te koe no ai que tata oh vi kai acá me da para maná cierta cosa para como para con família não sei que tá uma aqui telefônica como para que tem na sua ilo ok eu faço que na sua perfeita foi o loto que tal semana tu aqui loto mas o fio de como para todo o toate masanya mali kala na ko ni la ba ta ko na ak tengal we ado tang na mo ya ho ni ka sa pa yo pa ta ta to le ko ti ke ala ta como para que tu moto que ate iki hai la ala que tu moto con la agua que
ก็ยังเป็นมาแล้ว Ko ia. Malo au pito te ke whainga mari pe ke whahatau lotu. Iyo. Malo. Tapos mas ko na yun. Hindi ko kung makamuong ko ko ng mga sampai siya ano aman na ko. Pag nagmulay ba ito ko maaman na Sama luwe mo Luto nga tama. Kita nga tago. Ako ko mo ko niya sama yung umayo ng sawa ng tamu ako niya sa. Mami ay tama yung ako sa tiko. Mami ay tama yung ako ulu ko na tahay tama. Sama yung ang pala na ko. Mami ay tama que más que más vos fíjate todo que está tamay más poco tamay malu family tak ko nga tama papulupuwa kinang kapakama sana na man tapaw ko kinangalo na umuwi mapasota ipang mapamalo kasi ko tamay mo manatuwa ka sa pagnawe ko sa ate tamay ya lo pe tamay ay via kinang so tamay kinang kay ko ko no na ko mi ka nalele ko sa ate ko natapos na ma okay ma ko si pate nga te asona tape ma asona wa kas ko ma famo Amen. Malo au pito fa malo atu ke kaunanga ko ini pe mo mau kau frataha o fala hiat ke te koe pa mo fai ngata ko no poko ki he kolo ko ni na ke si ha o me ai atata tau lotu pe ke lahi lotu pe mo tui mo falala tari lotu ki he ko tu mo ui o tau lotu ki ai o fala hiat ke te koe fatawan ke ate ki nonga mo fie mari ke te koe i he poni pe a mo ngau ke he ni ai ko ia molotonga mea mai ke taulai ne ko taulai ne ko ava ko ata ka kia hataha o fie kau mai he taimini ko e tau taimi ko o se hiva han ko lau asurieni o stahavalo en mehiva ma hau ki he hongo fulu na surieni u tau ki malo lo ai he poni ka tau toki whakaongo ai pe ko e hai me ai hoko atu ko ia mo ta mai ke hoko owa mo e motu e tau seini owa dewa te tau fiu Pea oa rewa te tau pahi, pea oa rewa te tau ongo sia rewa. Kei tangata pe aho, kei ongona pe e tau e tamai, o tua mafi ho tau reo. Tau lotu pe o ilo ai. Koe ni ai telefoni, malo e lelei? Iyo, malo lelei. Koe ia, ko hai eno kureaka taki? O le valasi, mei o galandu sila. Rewa malo e tau lava ki he fia finko ilo pe ko si tua poena. Pea malo e kau mai me polo kalama koe a tā lai ne ke te koe. Malo. Neva? Iyo, malo au pito. Koe ia. Tau pastai pe ke whainga maari e o e mo ui o tau mao. Pea koe kau en i he pia whakaloloma ke tonga ko toa pe. Ke kau atu pe he lotu mo e tangi mo ui. Whakataha mo tau kainga e te apini. Ko mea pene o tau malawa ko tau lotu mo tau kore ke e ki. Ke a whai tau la lo whai hana fofo ngā. Ke a tau whunua tuku a ngato. Ke tupe mua ki whai atua ki lot. Nā aonga. Wha. Ka matangi o pe aua. Tahi e mo ui te uhu panga hano ni ma e malu hano ni ma tene fufu wau ono ni tu yo taimi mo itani mau puno watu i he afion so o tua lahi ai afion no so tua lele o mau unu mai te mau pau kata mo tonga ko to pe Nusilani, Australia, Amerika. Mo potu ko to pe ku ia tonga.
e maui whata ke te koe hoa koe. Ia te tau lalo ai a fiona he koe tua ai a fiona na ki ngauhi. Ai mama ni ko ni. I he kamata anga na ki fola pe. Pia hoko mai. Nganta pe i he pahinga o he tangata na ki ngauhi. I ho i miti me he koe kere kere. Salamai na ki toki. Manawa. Ho ai manawa oi mo ui. Ki he fu koto e fu. Pia mau hoko ai. O ai kakano hoko koe tangata. Eo, ka koe pere o whanga ai a whiona ki mau tolu. Eo tua, o ku mau lotu, pia mau ui, pia mau kalanga whataha he te pina. O ku mau ilo i koe o tua ai a whiona. O ku ke tua i ke he hau hau, ka ku ke wawe, i he alofa. O ku mau lotu e o tua he te pina. Eo wheiho whawhanga, ngai whawhanga mai e o tua. O ku langa ho mau mafu e mau ofa, i ho mau whanua tupu anga. Ai tamatu i ka umaa a hanu pale mo kau pale mia mo kau minista ti ngai kau tole ke leka ai panga tamai ai panga kui ai panga toko ua mo tonga ko tope tu ko tua ke o sei ho fofo nga ka ke taria o fa mai ai lotu mo ko le mo hu o fa ke te ko po mo le ki mang to na ku ia ha ma to no mo mo le o tua ka o ma lo tu nga ko tope tau tu pe tau tu fata pe tau ui ye tau ui ki tau o tua ko tua mo ui hoi o tua tali lot ye a hoi tau fai na ta ya o nei ai ki ta po ki te tau ton te ko tau i lo o tua o ko kai ke ni hanga ke he me te tau ton ko ya o tua ma hanga ke te ko fai ta po ki na ki ma tol mo lot mo ui o ko fai ke te ko pe e malot me mahu o pai te te koe e te tinia ka lai so alo ka ko mapa mo ui amen. Amen. Wa malo atu ki he whae koe ni me inu usila pe amo e lotu lerei ko tau hake i he whiawhini ko tau lotu pe maha tau ki whanua ko tonga. Manatu whake tā noa koe o e teu koe ke kalu se whae e ki pe ane whae ai ene lotu i he ngoe ke tsemani. E whai atu pia vai e kau ako pia nau mohe ki nau tō. Kai si a toko taha pe ai whakamo ui o whai a ene lotu. O pehe whoki anga e tau lotu. Tau vai pe kua hu e whiri. Pia ka pehe ai ke tau vai. Mo e tau huwhia, mo e tau lotu seini. Ko e taimien ke tau ai. Pia tau tumo lotu. Ko e hui. Tau mua. O hia ko e taimien usi. Ka tu ke mohe a tonga e kua nau si ongo sia. Ka tau whai tau tole lotu mo e huwhia. Ke malu i ki nau tolu. Ia mo te ria ai whai ngataa. Na whai katoa atu o nau si i mohe. Whai e tau tole lotu. Mo kātaki. Ko e tau lai ne kua ata. Ko e whika telefoni ke mo tā mai ki ai. Noa whaua noa no tolu hiwa fitu ono wha. Ko lai ne. Malo e le rei. Malo e rei. Ko ia. Hai no rea ka taki ata lai ne ke te koe. Ko Oriveti be mi Australia. Oriveti o lai ne na ata ke te koe. Ko ia. Ke ya hu be lai pe ge to kanga ko. Tau ka nga po tu pe. Mo e fora to la. Tau ka nga gitonga. Ya ko tau lai ko pai ko pai ko nuani. Tori foi a kau ka mo whanongoa pe ngā i mea hoko tau ki whanua ako tau whamalo pe ngā ka ki ofa e tamai e wani mene whai ma tau ngai whamiri e waha taimi koe tau wai aki ai e whunga mamani ko ngā ka ngā whenga ko tau pe ka tau ngai whamiri ako aho ni tau le mo whanongo ke mea hoko si whenga ko mo ngai whamiri ka kai si mao ko mau ilo fa pau pe ku anga pe tamai wani o malu le na to e tu na la ya hon kai ke mau fa ha ko lo pe ke fa ta mau fa ka na to lo ya hon wa mau pe mo le re me tu ko ia ta wa nge pe ku na mau pe mo le re mi tong e fa na ta ko ko kai tu le wa ke ai ha i lo tu teria pe na aunga i lotu ko ni ke
ngai family ko to pe o tau ki fono tau lo no to mas ko kan mau tamai fa e bane sion ke ngai ko ponga mai ki ho fa ko lo ko mo to ngo fa na ko mo fe fi ke mo fa fitai na fena ko nga ko ngai ta bo ki to pe mo in na fa ko lo ke mo in la ke tau si me ai fa ko lo ko tamai va no mo fa malo ke te ko nga tau me ofa ko fa me mo family na se tu ko ta pe fu nga ma ni na mo ve te tu pe nga le malo tu e tamai mo family to nga se nga ta ko ta pe ko ka te na to ta e ka pe mo ki na to ko te na to si no mo le si no malo pa ta ki te la ya ni na la ke no mo ta ta nga se nga ta ko mo malo me no mo ui mo te nga to nga na to ke na to no nga o fa ke na to ke na ho pe ta me va no mo ke ho ko ni nga mo fa mo le nga to no nga fa la ki ko ta pe la ke ha ma te mo to lu mo io fa pa to off o a fio pe nga me ko to pe ko ko sunga ma ma ni ko ni o mo te ke to ko mo to ke mo yo no ke nga pe mo o fa pe mo to mo io ko ke pure investi ko ni mo ya me va ni mo ko fa mo mo ke te ko nga ko na to no ko to pe o nga mo fa ba ve ya time la ke mo te mata ke fie mo ngai family e fo ngai mo la ke mo se ai mo fa la ke te ko ko lo pe me hu pa na to mo ni wa fa ora ko Jesu kala si amen Meni. Pamalo lahi atu ke te koe oriveti, pe a moho loto lahi ke kau mai. Koe lot koto ape, he uke hatuluta, aonga ki he ha, fon, ai ki ipuna, fon wai, pe koe ha koe hoko atu himi. Koe ni koto tahain he laine, malo i tau lava, iya mo da man ko hai no rea kataki, kada ko ki na tiba ko hai. ri ki na tiba Iyo, se mai ma fa fita i fa malot se o kau mai he tau polo kalama, pe a moe loto lahi ko ia ko ke mau, koe na atai laine ma au. ki le at le ke ri ki le ko fi ko fa ta mo to cha wo se to ko le ai yo ko ma ri le ba te o ko le ko ni mo ni ang tao le ti be ai te o ni me ko le ko de la gloria de Dios y también todo de la gloria de Dios por mi tao sơn của quý cũng mà phiền bảo như là chỉ bắt đầu phải cái pha đi ok bây giờ tôi đi tới thì tôi sẽ chút nhiều thôi rồi gì nếu tôi là tôi nó có tiền tôi sẽ hỗ trợ tôi vâng bây giờ tôi bảo đấy Wawen, nó có được việc nó là phát cái lúc ko ia atai laine fai e koe halotu. biết tao
Ile ro mo fa sta mi ko malo ko to ai ko ni. Eu mo ha to te go ye fa fu. Ya ha fi no to ta pe to so na to ma. Eki ko pau ya mo au. Ai ko fa mo yo ko kai. Ko no na mo to no. Ano to pe. E balo tu. Pues ta posible tu. E to ta ho to pe to. Na ta u so posible. E ke balo to ko di. E balo tu na bene Jesus Christ. Chamu pa mo ko amen. Men whamalot mo whawheta I ke tō taha koe ni, ke whoha koe ni, pia mo I kau mai mo loto lahi. Ko ia koe tui te tau lawai, tui mo whakataki. Aia o ko o tui au o ku tō atu. Pia mo kau mai he whia whini, ko tā puaki ia. Ke tau lotu mo tau ofa whai, ko tau kai ngai tonga. O ke tō taha lai ne, ofa lahi atu. Maloi lelei. Malei, mere. Kua weni. Maloi tau toi mau, tau mo mau ne. Whaiwhekau, malo mo tau toi kau mo koe I he whiawhini, malo mo ui, pia malo tau mo ena. Koe ni atu, whangamari koe ni ki te koe. Koia, mere. Kua wen. Ko malo lai e tu olo ati ono pai ngau mau inga koen. Koe toki au mai ni pia me toki ata mai ni me poenga COVID. Koia. Pia ko wha mo pe ke I mua pe whae lotu pai pe ki tala loto koe ni mere. Koia. Koe uhi o kukei whakarewerewa pe mo ao niu ai pure ia ai o tua I langi mo mamani. Mawheta. Pia ko uwhi mau pe ki tau tolu pahinga tangata ke tau tu mau he tau tui. Pia koe tui mere o kui kai toa mea ia o whaingo fua. Koia. O kai koe tui koe ngata pe herea. Koia. Koe tui, koe mātu aki, whalala kakato. Hange koe whalala koe ai kui te ke ene whae. O kai ke toi aha ne mea anai ai taha e whakaukau. Koe ne whalala pai pe ke whae. Koe poi whalala ia ke mau ke tau mau ki he o tua. Koe uhi koe ke te aha tau mea. Koe o tua pe taha. E kai ngata he tau whalala kakato, te tau tukulolo kakato. Tuku ho kukita. Te mo talango fua kakato, o hange koe ne folofola ta isile. Na ne rea ka Mosese. Tala ki ha isile he tohi eksoto. O mo wafe mea Sihova. Mo foki. O talango fua ki he kungahi whekau. Pe whai e ngahi mea ke whakatupu hoi fua ki o kina ngalo. Ke oa te utoi o atu ha mahaku whakaauha. Ko hange koia nā ku awe ki isipite. Ke ko au ko Sihova. Ko whai to o koe. Ko e taulo tui. Ko Sihova. O kupure. Pe hao niu, pe whakarewerewa. I he mamani o tau iai. Toa peta. Nai whai ai tuku whonua. Ia kui kai puri e o tuai ai tonga. Ta whi mau pe tala he puna ke sisu nai pe he ho ofa ke mama. Nā ke whia ke mate e ha tāngā. Pai whi mau he o tuai ke tau mate he anga hala. Ka kuha. Nā ne tō he tau ke hao e tangata. Ia whaingo fua e ne mate ana. I haku tō ki mala. Sisu ko koe ia e hala mo e mo ui.
e mau kotoa hoi vina hata hao putui. Falala kakato, tukulolo kakato, ke talangofua kakato. Koe mo uia fua no. O kui kai ko tau api eni. Koe tau nofo o kufai ko hiki te niti. Kai whawhetai. Ua teu he o tua e api langi. Me toki o sieni e ma whewhau i mo e ko viti mere. Takai ulu aki, hange kuki whakanan nunu mai. Takai ua ta koe koe tamaya koe palaku pe. O teki ke malo i hamea ia Sihova. Whawhetai. Tala he puna ke. Ta whakate he whiri e ne ngahi ko ngakau. Hanga ki tau tolu ki he iki teke. Vai ai ha tau. E meni. Koe o tua awe sileri o kulahi. Ya koe o tua ia tonga mo mamani katoa. E koe ana ne ngauhi ki taua. Ya ko ki taua koe kakai ana. Whawhetai. Tonga tu ke mau. Tu ke mau e tau lotu. Koe poloa mahui ngaia. Nai whaki aki ki tau tolu. E ura ki whaa. Pea kui kai koe historia. Ta koe mea ke ai roto. Sino a tamai kai hulu atu e lau maari e. Pea ririu e tau mo ui o hange. Koe polofola e o tua ki isleri. Tau ririu o whai. As pinangalo e o tua. Ke whakatupu hoi fua ki a te ia. Ka tau sio mata. E whai mea whakaopo e o tua. I o tau ki whonua. O tua maafi mau whaktai. Maurea mo e tohi same. E ki mana tua whamai. Hange ko ho whai ki ho kakai. Ia ke ahi mai ki ho mau ki whonua. A ki ho whakamoui. Koe maurea ape ia. O koe pe sisu e hala mo e moui. Te mau kotoa hoi vina. La bau te mau tui ki piki tai ki hea siona. E tāpua kina mai ho mau hau kau mahono pare. Kau taki e whanua kau maa kau taki lotu. Mo e tonga kotoa pei mamani. Kai umaa ngahi whanua kau ngā api. O kuao niu pe whakalemerewa pe ho pure. Ia ke mao ni oni pe a api ona ia. O whai pe ia lau i kuonga pe a tai ngata. Eiki koe maulo tui. O mi pe koe no ngā mo e tie maari e. E koe mau whono ngā whono nou. Paka koe ahoia kua ke tūtū ni ko haite ne toi pehuia. Ko mau ahoia. Te mau tari mo e whakawhetai. Mau huia e maha fua tuku e tau. Ka mau fua to whakawhea o ki he au. Koe maulo tui ia. O whai atu e hua whape taha o aloko si sukalaisi. Koia ho mau whakamo ui. E meni. E meni. Malo mere masuri eni. Pai mai e tau ngā ue. Walahi atu ka te motol mo e lotu. Pamalo la hen ke tangatai ki whaiwhekau ka suri helu. Mau whawhetai pe mo mau lau tāpua ki na e si whakautu a suri. Ka e tau atu pe whoko e toat ke fusino ia koe ni pāpela. Pe au toi hau pe tangatai o hangena kai ke poke. Whawhetai ki he eiki suri. Malo au pita vahe o e whiawhini. O ku whakaloto lahi. Pea koe whakakoloa ia ke tau polo kalama. Ko iau ofala het ka rose. Pea mai tau hi a rose o whai. Pe heki apina hono kotoa. Koe nuk whai pe ngā we suri. Pea whakamawhana au pito. Pea whakaloto lahi au pito. Koe tau ofa ki tonga ke whai ngata o koko ai. Mo e tau lotu, mo e tau tui, hange ko lotu. E lava pe, ke tolona whai ngata ania. E koe ni ko tau waweni, koe ngai whanua ke he kua hoko e tahaua. Aru ke hoko ke hengi hengi. Ka e aho, ka lava ke tau toki mamata na iaha ngahi ongo me i tonga whikau aki pea mo ngahi mea lahi koe ni. Ko tau sio koe hae ngahi mau, pe koe hae mea hoko ki to. Ka kua mau e whakamui mui taha, o ku safe pe ai ene awhio, pea mo e tahine kui ni moho na whare. Koe ongo whawhiewhia ia. Pea, ko ia molotonga mea mai ke Pasifika TV mo retio, o whalahi at ka tek moto ko tau pe, tau kau ngā, o ku tau
kau he po ni pea o kia to taha I he lai ne ko ni o ku to Malo mere. masore o fala ya to suri o fala ya to o kia to taha he lai ne malo lele malo lele Ia malo lele. ki ela ba tu ko I fo hore tio ka kai o re mai hore o ka taki ko ia fa fo ofa ko hai nu re ka taki Elava peke ko kuinga ko lineni tu vai maafu pa mi Australia. Lineni e lava tutu hifo o le tio ka e lava ke ongo re maho re o fa more more. Oku ia oku atu. Malay. Malo le le. Ia oku atu kataki. Ongo re au pito. Ia. Oia. Ko kuinga ko lineni tu vai maafu pa mi Australia. Koia. Oku Oku ia na hangongo pa mi tonga pika aki pa mo paingata aku na pangai. Ongo sureno ke hango fa muy. Te kia ke ya o mai ha tau ongo fa muy I he taimini ko ni amu yange e ate tau ongo he tau ke fa ongo pe ki ken pela na o mai me ai ngai fika ka pau o ke hani ihi o fie talano o pe fie ilo ke ngai ke tu ku ngau tonga he taimini lava pena o me fika ke fai ka telefoni ai ka pau o mo asteriani ko taha tolu no noa nima taha tolu nima paka pau reva ko fika e taha ko ken pela ia oficial e tala fika o lahi ai ko noa ua ono taha tolu noa nima ai ko fika ko eni e lava ke tape me ai hataha I fepe Nusila Amerika pe kofe e lava ke mouta ke fika ko eni pe e lava leva me ofisi whakakonsela ke nau whakahoko atu pe ko hai whakamui taha I tonga I he taimini ko ia ko tui ko laine ko ia PC au pito pe te ke lava o ki ai ka ko ia e tokoni mo e whetutaki mai me ofisi o e talawhika o lahi I ken pela ai pot ngai ki muri ko ia ngofika na nau tuku mai ka pau iai hangahi fie ma o ke tā o eke pe ke pot ngawe he kai ke lava rewa ke tau tā ki tonga e fe potala no ak whaka pot ngawe pe eni diplomatika ai ngahi ongo ko ia ke lava ke tau whanongo ai ko ia o ku taimini o te kiai ke iai ha tau ongo o ku fie ma o ha o ongo ke whakaha pe te ke whaha tau lotu we o ke tari mai tō taha o ne lai ne e toa ia ko hareva ai fai tō fui a kau fe te tau folo o ki mentei pe koe amoxicillin pe koe IV drip. Ai au kai ke whanau mataha ia he ope. Ia. I whainga marien ko YouTube ko pe o ke whanau mai. Ka pau te mo walk o mo YouTube. Te mo lava reo whanau mai. Ke ki palparem wha teknikare. I he tau interneti. Ko hiko ki loloa. E tau ngawe ake interneti. Pe aku pau. There's a tsunami in Tonga now, in Nuku'alofa. The live tsunami is coming up, and I enjoy the road. Praise God. Can you see it? Sorry.
Oh, okay. Now you can see the tsunami, eh? There's only me and my black dog on the road. Now Tongatapu is affected with the tsunami. Not bad, not bad. Everybody's running for their life. I'm on the road with my black dog. I'm looking for more fish, so I need some fish. Live from Tongatapu, Nuku'alofa, Tongatapu. The tsunami boats are floating everywhere. But it's not too bad, not too bad. See those boats are floating? It went out and now it's coming back in, but it's even